Der geklaute Witz. Mir sìn wìdder da. Mir sìn wìdder da. Genau. So. Hütt mach mer öppis für Glichberechtigung. Ja. Oder? Gleichberechtigung. Mir sìn beides Ehemänner. Oh. Isch guet? Da het's kein Hake. Nei. Gut. Ja, ich weiss nicht, mit wem du g'hürote bisch. Aha, ja. Gut. Also, klar, Ja. mir sind im Shopping Mall. Ja. Gut, okay. Okay. Alles klar. Ja. Bisch bereit? Ja. Gut. Oh, Entschuldigung. Entschuldigung, Oh, Entschuldigung. nein, das tut mir Sie schon mal schrecklich leid. schrecklich. Jetzt hat es gemacht. Nein, gar nicht. Gar Ist nicht. gut. Aber Sie, wissen Sie, ich bin so verwirrt. Ja. Ich suche meine Frau, ich finde sie nicht. Ja, ich suche meine Frau auch. Es ist Wahnsinn. Das ist Sie nicht glauben wahr. es. Ja. Ja, wie sieht denn Ihre Frau aus? Ja, das ist 1,80 Meter, blonde Haare, so lange, ein Gesicht wie die Mona Lisa, grosser Vorbau, Bei, bis am Boden runter. Bis runter? Ja. Und wie sieht denn Ihre aus? Vergessen Sie meine, wir suchen Ihre. Ja, gut.